Qu'on fait semblant tout le temps. Où va le cœur quand il se perd dans les doutes et les hivers? Pourquoi les jours se ressemblent? Est-ce qu'on finit par voir ce qu'on a sans? De l'amour, de l'amour, de l'amour. Quand le ciel s'ouvre, tout redevient calme et tout va bien. Pourquoi le monde semble si grand quand on devient encore plus grand? Qu'avant que deviennent les rêves qui s'enfuient et les souvenirs qu'on oublie.